Игорь Николаевич у нас назван осуждённым всей республики. Уверен в праздновании. Нохчийчоьнан куьйгалхочун йоӀан, 24 шо долчу Ӏайшатан, даймахкана хьалха декхарш кхочушдарна шолгӀачу даржан орденан медаль елла. Оьрсийчоьнан президентан Путин Владимиран омарца догӀуш, цунна совгӀаташ дина даймехкан культуран, исбаьхьаллин кхиорна, дуккха шерашкахь кхоллараллехь кхиамаш бахарна. Кадырова Ӏайшат Ӏедалан балхахь йолу кхо шо ду. 2020-чу шарахь Нохчийчоьнан культуран министран хьалхара гӀовсан дарже хӀоттийра иза цуьнан дас. Цул тӀаьхьа шо даьлча, министраллин куьйгаллехь яра иза. Кадырова Ӏайшатана Нохчийчоьнан куьйгалхочун кхидолчу бераша санна жигара пиар йо меттигерчу зорбанаша, Ӏедалхоша. Театран, къоман исбаьхьаллин кхиамаш, гӀоьналлин гӀуллакхаш цунна тӀеяздо. ТӀаьхьарчехь ду регионехь зуда ялош ерзош керла юкъадогӀу низамаш кхуллуш дакъалацар. Нохчийчоьнал арахьа Кадырова Ӏайшат евзаш ю кхечу бахьанашца. Кхиазхо йолчу хенахь цо урхалла дина «Фирдаус» модан цӀийнан. Ткъа 2020-чу шарахь дуьйна республикехь адамийн бакъонаш хьешарна Американ санкцеш ю цунна дуьхьал яьхна. Оьрсийчоьно буьззинчу барамехь Украинана дуьхьал тӀом болийначул тӀаьхьа дехкарш шордира. Царна юкъа еара Евроберт, Япони. 2022-чу шеран гурахь Кадырова Ӏайшат яхара оккупацехь йолчу Донбассан кӀошташка. Цигахь и цхьаьнакхийтира Нохчийчуьра эскархошца. Цул хьалха цунна елира сепаратистийн ДНР-ан доттагӀаллин орден. Даймахкахь адамийн бакъонаш Ӏалашъярна, Нохчийн Республикана хьалха декхарш кхочушдарна аьллачу чулацамца совгӀаташ ду дина цунна иштта. Билггал муьлхачу хьуьнаршна дина уьш хууш дац. Лакхарчу даржехь ву иштта Кадыров йоӀан цӀийнан да. 26 шо долу Мацуев Висхан Нохчийчоьнан вице-премьер, республикера юьртабахаман министр ву. Нохчийчохь Ӏедалан даржашкахь бу Кадыров Рамзанан иттаннаш гергара нах. Ткъа тӀаьхьарчу масех баттахь цуьнан доьзалерчу масийттанна президент Путина совгӀаташ делира. Уьш бу Нохчийчоьнан куьйгалхочун нана Аймани, цуьнан зуда Медни, кхин цхьа нуц Тумхаджиев Ӏийса, вешин кӀант Кадыров Хьамзат. Нохчийчуьра шина тӀамехь евзаш хиллачу бакъоларъярхочо Газиева Фатимас дуьйцу, Кадыровн доьзална лучу медалех Нохчийчохь нах цецбуьйлуш бац бохуш. Каких только медалей не имеет семья Кадыровых. Пока он у власти, он будет поощрять эту семью Кадыровых, потому что Кадыров исполняет все его указы. Это массовая отправка мужчин на войну в Украину, это убийство собственного народа. Пока Кадыров и его семья угодны Путину, но я думаю, его ждёт такая же участь, что и Пригожина.